Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Gaa tobiyot thík nái, age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Onora dua goriba, incállah gaa tobiyot thík óibolla. Aijja onorar muntu añí kessú hotá hoibolla mouka óiye, yíanolla buli onorar muntu aiccí. Tarfore onora naras no óiba. Añí hotá gán hoiyum, yiántu uggúa ekkán social media ma ekkán voice clip duñredde dahá zar. Uggúa báiye hotá hoiyé dé. Tóile bái báiye ki hoódde, hoóde Feranfuror mosúittare hoóde ARSA ye hoóde loigiyói. Saiyó. ARSA ye loigiyói. Sairgúa am Mok loigiyói. Farattú ene am pablik Mok loigiyói. ARSA ye. Tóile ehón beci dhoror hálotot asé Mondur hárir manúic. Eé hoiyóre íte ekkán advice diyóre hotá hoiyé. Añí e manúiccúare ekkán hotá hoitó saidde. Ziyán niki tui hoór, uçá, toré foila cúrut bái hoiyí dé, ekka fúinte gom lage fán. Toi, ar tui ziyán niki hoór, ARSA ye mosúittare loigiyói, dóri loigiyói, Mok sairgúa loigiyói, tui keéngorí zanos? Toré hoiyé de íba honnúa? Mosúittare Mok bagiye loigiyói de. Añáráre information direct Feranfurottú diyé de. Zehón mosúittaye tali-mali gorér, Ruáingga am pablike zehón taré úñciyari ókkol der, yíanottún Mok bagiye hoódde añáráre óitte dóri, e añárár e dulabáiyoré óitte dóri loizaibói, ítararé céc gorí dibou, eén hoóiyoré, dhoraiyóre Moge loigiyói de. Moge mosúittare loigiyé goi. Kiyólla? Farattú arai félaiyé de. Tóile éçe loizaiyóre ki goríbou nogoríbou, yían Moge zane de. Moge ki mosúittare ki fundottú dibou, náki galottú dibou, yían Moge zane de. Añára zeddúr, aññí zeddúr niki information faiyí, information diyé, e hal loiyóre mosúittare éçe loizaiyóre Moge honó zane rakíbou de noó. Kiyá? Kolma foijjá de tolla. Musolman de tolla. Zettór niki Mogor funda fuain bonibá bono, uçáin, hámaka Moge tuáñráre zeén gorí fare eén gorí tuáñráre mari felibóu de. Ya ziya tui hoódde Mog loigiyói, tuáñra Ruáingga koumor nam diyóre ARSAre eén gorí hótom gorá foribóu niki? ARSAr fisali eén gorí laga foribóu niki? ARSA nofuraibóu. Tuáñra zeto dhila goríba goró, ARSA nofuraibóu. Tuáñra zeto eén goríba, ARSA baribóu. Zeto eén goríba, eto ARSA baribóu. Ekkán duniyair mazé ekkán law asé de, duniyair mazé ekkán mesal asé de, ducmon tákile úñciyar. Dustó tákile honókkan úñciyari no táke de súrotoré. Manúic íba, ze honó manúic ók, honókkan ham ók, yíanor mazé hóti ók. Tuáñra ziyán niki agottú alfasottú neelo, yían loiyóre ARSA tonzim, Ruáingga koum, iín beggún úñciyar ói zagói. Toi yíanolla bóli aññí e hotágan share gorí diyé, fura koumoré. E buáissan ze niki abas sinó, taré, tattú zodi akkol no tákile, matát dhemak no tákile, ine WhatsApp mazé gal no baijjaito hoiyó meherbani gorí. Ebar mosúittare ítara e ze niki hotá hoór, íte eddúa cíyar goríyore Mog bagir hátor mazé tulí diyé dé. Mog bagire tulí di, e mosúittare fúraibólla. Mosúittare maribólla mon accíl dé añáttun, aññí Cakerottún. Mosúittare añár nizor háte maribólla aññí erada goijjí. Kiyá? Allaye añáre zetó dinor toufik de, etó dinor mazé hámaka Feramfuror mosúittare aññí Cakere maribólla endilla erada accíl dé. ARSA-ye maribólla no. Hotá buzí faijjó né? Kiyólla? Kiyólla sun sun fáñra gal ókkol maródde, uçáin. Eé? Ar honó ham nái? Bekar galín no mariyó. Dehó né, ARSA fúrai faribá né no faribá? Eddúrot sailé hoi faribá no ni? Din bodin ARSA tonzim estrom. Din bodin Arkanor zobinor mazé tuáñrar boinor zamai ain, tuáñrar boinor zamai ain din bodin fúradde. Hondilla gorí fúrat tuáñra dehó no ni? Ó, ARSA tonzimottú manúic uggúa, fóuji uggúa cóhid óiye. Hámaka cóhid óibo. Arkanor zobinor mazé zodi larái goillé, laráir moidanor mazé cóhid óibo, maraiyó foribó, moraiyó foribó. Yíanor mazé añára honó eteraz no gorí. Toóu tuáñra munafek ókkole, ziín niki Mondur hári musolmanor fara ókkol asé, iínottún bicí dhoror hálotot óiye. Tuáñrar boinor zamai ainde eéngorí zulum gorédde, tuáñra hoçé gila? Eé? Ó zenakuror olat ókkol. Uçáin? Eéngorí zulum gorédde. Musolmanor farat góli maiyafuaindóre rep gorér, ottisar gorér. Ó Mogor fuain ókkol. Kiyólla WhatsApp sibi dóri gal maródde? Eé? WhatsApp sibi dóri kiyólla gal maródde? Hóbordar, gal baijja duniyaittú dó fúrai félo. Tuáñraré Allar aháiya tháçal aiyér. Aháiya tháçal aiyér. Honókiya ári no faribá. Honókiya. Honókiyóre basito no dibó e Ruáingga koume. Ziíne niki Ruáingga koumoré hótom gorí félaiyó, aziyattú 50-60 bosór foijjonto e Ruáingga koume, fura koume tuáñraré saái roiyé dé. Yíanolla bóli, yíanolla bóli entezar gorí roigí dé. ARSAr fíçor uore, ARSAr fíçor uore ze honó ekkán mamla, ARSAr fíçor uore, tuáñrar boinor zamai ainde, tuáñrar maar nek ókkole goré din ekkán dó tuáñra tuilló né? Tuáñra kiyólla Ruáinggar nam diyóre eçé social mediar mazé bakkar ódde? Eé? E tuáñra Ruáingga né náki Hindu borgua? Hindu borguar olat ókkol. Kaferor olat ókkol. Doiyosor olat ókkol. Tuáñrattú ki óiye dé? Eé? Tuáñrattú gairot nái? Begairotor fuain ókkol? Begairotor insán ókkol? Kiyólla fisali lagódde? Hóbordar. Eén beçiye zodi fuain zodi biyaiyé dé zodi óile, zalmoris háiyore. Direct open aiyóre hoibá. Tuáñrare, tuáñra hoddúrat asó dé, tuáñrare hon maiyaye biyaiyé dé, íin añára saiyúm. ARSAttú saá no foribó, añára Ruáingga koume saiyúm dé. Honó hálotor mazé tuáñrar WhatsApp sibi dóriyóre ARSAre hótom gorí no faribá. Tuáñrare íin añára yar age lóti ek eza úñciyari didde. Kiyá tuáñrattú biyakkol dé tolla, tuáñrar maa baf biyakkol dé tolla, biyakkolor nosolottún, biyakkoli hotá ókkol, ódor mukór zubanottún neele dé. Hóbordar. Tuáñrare Moge maribó dé ódode, tuáñrare Moge hótom goríbo dé, tuáñrare Moge hótom no goríyore, añára hótom gorí faittám. Ruáingga koumor átottú hótom gorí, hótom óita, tuáñra bout betor óito. Hoiyé dé fúinno né? Mesal, Ruáingga koume ízai no há. Ruáingga koume ziyañta kesá há dé. E tuáñrar endilla doijjal ókkol, doiyas ókkolore Allaye zodi basai raikké hoilé, Allar hókum zodi óiye dé zodi óile, tuáñrare endilla kesá háibolla entezar roiyé dé. Hóbordar. Hóbordar, tuáñrare añára hoói, tuáñrare barbar hoóidde, Ruáingga koumor hátiyar dóriya zodi tuáñrattu zodi gom no lage de zodi óile, Mogore fun lagai di di táite mone hoile, tuáñra nize mari táko. Tuáñra begairot insán ókkol de tolla, Ruáinggar bazarot aiyóre tuáñra ódode, tuáñrar hotá ókkol sárodde. Kene de? Mosúitta ki tuáñra raz óiye niki? Montiri óiye niki? Mosúittare dóri felaiyé, mosúittare dóri felaiyé, kiyólla señçalla hoó foredde tuáñrattu? Hé? Mosúitta kise? Hé? Ítar maa baf uddá kene zenakuror gujja? Mosúittar zeén zenakuror gujja, eén zenakuror bazarot giyói de. Ódode Moge loi zai, fundottú ola diyóre, siñar dibo de bóle, Moge. Mosúittare. Mog bagir thúñr engare 8.5 kuthi thiañ. Yobar thiañ no de de hoódde, Moloi Mosúittaye. Ítare Moloi Mosúitta hoódde né tuáñra? Aññí Mosúitta hoói de. E Mosúittaye 8.5 kuthi thiañ, yobar thiañ no de hoódde. Etolla loi giyói de. Mosúittare loi giyói de. Mosúittare hondilla loi giyé de. Mosúittaye gene ar zonor yobar thiañ hodin no diyóre golaiyóre rakíbo. Tóile ítare rakíbo niki eçé górot? Beçir fúañti táito dibo niki? Ítara thiañ íba, íba no loiyóre etolla loi giyé de. Hotá buzí farór né doiyós ókkol? E Mosúittar fuain ókkol, Mogor fuain ókkol. Mogore tuáñra fundo iyaye, fundo goi, Ruáingga koume fun no dibo. Ruáingga koume e Mogore hótom goribo de. Ruáingga koume zetodin niki Mogore hótom gori no fare, etodin foijjonto Ruáingga koumor mon cánti nai, dil cánti nai. Tuáñrare yián barbar gori hoó za, hóbordar. Enka goror, social mediat aiyóre enka engori bakka hárodde. Tension ekkán ekkán mori zargoi. Yar ekkán, oça ekkán giya gori bori óibo. Thailandot aiyóre ekkán goriyóre giyói. 13 lak Rohingya asé Bangladecor muhajir kemot. Militariye zodi lak kain goille, ó doiyos ókkol, 13 lak in lak kain gora foribo. Tuáñrar baf Moge zodi lak kain gorer hoile, 13 lak in lak kain gora foribo. Kene de tuáñrattún, hé? 1,80,000 ezzone loi zaibo, 50,000 ezzone loi zaibo. Añára Mogor funda fuain boli tháikko niki? Mogore zetodin niki Mogore Bormare Arkan sárai zetodin no fari, etodin foijjonto Rohingya koum sogor ma gum no dibo, feçor ma bát no dibo. Tuáñrar bafaindore engoriyóre sári baade tóiyore feçor ma bát dibo de. Enka gorodde, doiyos ókkol. Hé? 1,80,000 uggúa loi zaibo, 1,80,000 iye hone zaibo de? Ó Rohingya koum ókkol, Bangladecor muhajir kemottu ek kain uddá no mariba, ek kain, ek kain uddá no mariba. 1,80,000 iye hondilla loi zaibo de? 1,80,000 iye hoçé loi zaibo de? Hé? Kiyólla za foredde? Ek fúça uddá no zaibo. Rohingya koum 1,80,000 in ek fúça uddá Bangladecottu repatriation no óibo, no óibo, no óibo. Fura Rohingya 12-14 lak asé de in, ezzon uddá no táibo, beggún ekku fúañti repatriation óibo. Ziba niki Arakan Rohingya Salvation Armyr Rohingya koumor leader Abu Ammar Jununi, Moulana Mustak Hak sáb, baade íbar fúañti ziín niki commander ókkol Bangladecor mazé haragorot asé, yar age age zedún niki ARSAr commander ókkol dóijje, iín beggún fúañti zodi entu zodi Bangladecor jolhánattu zodi nelai diyé de zodi óile, uggúa Rohingya uddá Bangladecor muhajir kemor mazé no tákibo. Endilla gorí óre di faille diba, ar noóile no diba. Baiththá hotá. Rohingya koum ezzon uddá no táibo. Ezzon uddá no táibo. 1,80,000 no. Ezzon uddá no táibo. Toi yián Acá gorí de fura Rohingya koume yián fúniyóre sabet kodom nizor matár mazé golaiyóre, 1,80,000 hoddin hoçé tákibo, hoçé loi zaibo de, yiánoré báfiyóre. Añí ziyán hoóir, Arakan Rohingya Salvation Armyr zedún manúic niki Bangladecór mazé óiya noóiya enzam ókkol diyóre ziyól hánar mazé raikké, iín beggún eri dile ekzon Rohingya dua Bangladecór mazé no táiba, fúañti beggún Arkanor zominor mazé faraiyóre aizaiba goi. Bacá mari mari tákiyum añára. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya video ókkol saité mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.